Kei te tāpui a Kāmaka kua hui mai nei tēnā koutou katoa nau mai anō ki te karere. Kāti hei tīmatanga mā tātou, he wahine toa, he wahine taiea, he wahine marae. Koirā ngā kupu a te whānau hei whakamaumaharatanga ki tō rātou kuia ki a Isabel Bristow, arā, ki a Nanny Icy. I mate ia i ngā rangi whakatā nei, ko tōna whānau i tōna taha e karapoti ana i a ia, e 88 ōna tau, ā, he ai ki ngā kōrero, ko ia tētahi o ngā tino apataki o te karere nei. Anei tā te karere huritao i te ao o tēnei kuia nei, tētahi o ngā pou o te hapū o Te Hikutū, he reo ataahua tōna, he tau hoki a ia ki te kanikani ā-rārangi. Tērā wā, kore rātou e tukuna mai mā mātou kia kōrero i tō tātou reo i tērā wā, ngā kura katoa. Ko tērā tō mātou tino āwangawanga. Kāhore he rerekē ki a tātou te iwi Māori. Engari, i ngā rā kei te haere mai, ko tēnei te pire hou mō tauiwi me tātou katoa, te iwi whānui. Ētahi wā, kore tae ngā pahi ki te, ka pakaru ki runga te rori, ka hīkoi mai mātou ki te kura, engari pai tērā wā. Looking forward to happier times on Blue Bayou. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou. Oh, ae, whenau, ko tērā te āhua e tino hari ana mātou, whenau ko tēnei te rā e whakangahau i ngā whanaunga katoa. Kia mihi atu Ki ngā, ngā kaimahi, ngā kaiwhakahaere o tēnei rōpū, ko te Hokianga Country Music Club, wena e whakahaere ana i tēnei kaupapa mai te, te tīmatatanga tae noa ki, ki tēnei wā e kaha ana rātou ki, ki te haere ki ngā, ngā wāhi katoa, ki te mahi pūtea, ki te kohikohi moni, ki te whakapānui atu ki ngā tangata katoa, wena kei te haere mai tēnei huihuinga. Wena i a ia nei, Whena ka kōrerotia ngā mokopuna, ngā o tātou whānau katoa, kua tino harikoa kua hoki mai tō tātou reo ki a tātou anō. Tērā momo kuia anei e ngaro haere atu nei i te mata o te whenua i ēnei rā nei. Koia ka tangi, ko te ao Māori ka tuakoka haere atu rā koe, e kui.